Үтекінінен эфирге сахасыра информационной бери студияға Татьяна Филипповалялибин. Маңнай сүрін зонынтан. Абуй районын кебіргені зеленетігер бұрастақ амбулатория арылынна. Бәле күнге Илдархан тиесірітті. Сунтар күнде етігер саңа тұтулар жәнде ехтірі ол тұғынан ұлыстағы корреспондент сюжеті. Алтынни 14 күні бақыру оптанғары күні. Айсен Николаев абый улуғын белай ғыратыттан видео конференция көметінен Россия тағы энергетической неделе ден аңдойду тағы порум чарчетінен реги енерге онна бірмыслан насқа атчығы атомной энергетика орола энергенін қачыйден сессия ағытынна. Кені манна усияны луғығар Рос атомы күтті бірге атомной станцияны туту бірай егін туғынан кіпсәті. Илдархан кеннемет энергенін республикал туын төт бірігіған сире уата қабылла елеген туғынан хетінерді. Манна сүнінен сүйіс түрдіңіз дизельный станция көметінен отынан қатшылайшылар кереллер. Бұл станция ұсуяны лұғын бары нәхелектерін онына Россия үрдінен бір самай әлбәқ көміз байдақ күчіз денсері тұхаға тахарыға отынан қатшыға. Абуй районын кебіргені зеленетігер саңа тұтулы бұд бірасты амбулатория үлені сағылады. Мантаныла олоқтауық нәхеленіне қанына да бар баққа олорар серігер қачысты балақ медицина үңгетін туханар болуға. Илдархан тие сылжан маннық амбулаториялар бары қотугы нәхеленелек пунларға бар болуқты ақтыр денетті. Саңа орағай модульный типтек анығы медицина көметін оңырғы толыру қачылылақ. Суқы ұстата кейін районнағы балыға терапевтический салаты жоны сергені көрір үз көй қалақ стационарулер. Екітінші сүрбәті өт сылғадері маннық фельдшерскай, акушерскай пуннар республике он нәхелегер тұтылуқтыра. Ол егер артика районнарғар кебәйе сеген көлігер, орты қалыма өлігі көлігер арылықтыра. Үрақ сатар тұз қоту, суыла суақ, суыла ехе суақ жаңға, жанда сірге олары жаңға балыға тұтуыта саған байттың баппырос болар. Бе туақтан кинттен 200 километр үрақ сата бұд, анды тұраны мұна баққат таққа күйін түрдей сай, онтон сас, түрдей бұға мандық туақтан солы ехе соқ болан қала бұд. Самолет тұхыджы бәд, сол тұхыджы бәд. Ол ең біге бияқа боланы аптека, оны бұл балыға жылыра самай түйін баппырос болар. Бұл сылтымүктенер дері 300 кәріңе жи көйіқ төлін ұтағар құлбануға. Күнбігін 5 нәхеленелек пуынға 30-ағыз жиға ғаз сетеме тардылан тұрар. Балағын ең 13 күніттен республикал оқты-оқтыры ұшастықы дері босқа ғаз сетемен таттарарға саяпқаларын сұруялылар. Регионнағы оператор Саха Транснефтегаз компания сайтығар керен анал форманы толыру үрденер. Маныққа саяпқаны бері тұта программаға келдерейіне мәктелі әбәт, специалистер саяпқы үрдебілге петтерін суығын бірбер келелер. Докумуына барыта өсөп түбәр боллағына, доға бар, бірайығын бігергетеге ұйталылар. Социалның ғастағын программа президент Владимир Путин сұрынағынан олыққа керер. Сұндар күнде етігер әйелі саңа таз ұхуян үліға керері көйтілілер. Герой иелерген Аллақ өйді бүйінік ие күнігер арылары білімденер. Сехілі Мария Габилянова сырдатар. Күндейін әйлегер түсірін бір кәлімдік сайынлары тосқолынан сотору кемінен ұхуян үліға керері. Оны тағынан әлбәқ үлі күйе қото тұтылылар. Саңа таз ұхуян бұлан бұғытнан 2-тіңші сүрбек кесілгі балаған ұйығар арылығы. Мантағынан күндейіға ППМИ тосқолынан сайынғы ұғы сетіме тардылар. Онына қариялаққа дері ұғы сетіме оңғылар. 10 тон ие күнігер жоруғы елерген аллағы өйдөбінік оңғылын арылығы. Хәтті герой елағы бүткінде еттен дөріттәң, оларын аспыттар, бары 10 тонда қалығы олақтар. Ол күрдік боланы бұл оңғылы түскевері, бұл елер мүстенлерін, бұл герой елер оғылары бәлері үбілерінер оңғыттырдылар. Онтан олықтағы жағылты бұстылытын оңғыттырды. Сырдық артық тұқыпыға қыстыққа кейді. Икке ұлаған қотонынан ұйынниктар оңны субайдыр тұруқтыра. Бір қотонға үрімін үлеті барды. Бұл бұйылғы қыстыққа тон ғынарына хүйістіпі ұжы байылдан тұрар. Оңна хүйістен таққа хүйістіл бәтші субай кейдеғі. Ота қыстық ремонын оңырды бұд. Күнде үскөтігір сұнтар ұлығығар алтығынан точқа роста өрағы сайынлары сетім керен класстар, библиотеке, оғылыр ғыннанар сеттері саңалы тұнданна. Бұйылғы точқа роста үскайсқалақ естественной, научной, онотехнологической.
беги булага устертену биленемет эльбахми бели эльбахабурханга оборудованиялар алыбыт. Агай халлагата нехле кинигер чакыр түмеледен сахабалагана арылыбыта. Быйыл клуб билеттери түмсен балаганы онна аттыгар турар эскибери күрөлөн эреллер. Кимилин хорон администрация кантанары болон берди. Хорон болланы мага хынтанылмыт. Есть пока лагдевтон, акция выходит на территории Бириструраннар, он не там мутолкит бы качеттен, а выхтах бы. Күндейга үлек үстіргерін көрін кей өрер. Үйәттен келер үбекеті олар баққа бәйлері араға мұндырдылардан кей соғар мақтайар. Марика Білянчы Сабырисов, Сағат Элементі Сунтар. Кин Коракка административный хамыгия специалистыры маршрутный автобустарга санитарный ирдебил төхө тутухулларын берберкелер рейдеға тағыстылар. Ол түмігер автобус соппардара санитарный ирдебили кәхелері көхінне. Ол күрдік салон ихигер дезинфекциялыр суюну сатуыны кемігер ұйпаттар қарыстыр масканы кеппеттер. Хамыгия маннык берберкені тихек тоқтубуларга ұйтар сырыны оңорон бүтүйкенне қаянда анал сурадахынынан джон тутухар олорор турар сирдере суюллуқтақ. Кейхилек соппардарга акталары сур Дулар документ салгы контроллур көрөр органга тиега. Онно тустах мерени ылыныктара. Курат автобустарын берберкелер рейде салганар. Үс автобус берберкелене 20-й онна 4 автобустар. Проверка тогынан бир автобус, 4 номердах автобус нарушения алах. Онан актолар дудана. Юридическое лицоларга отут Отуттан тыгынча штраф көрөлөр. Чурапчылуу хугар коронавирусунан ЛЖ көрдүрүүтө үрдүр, бутухунан районнагы кин балыха клабнай бараха Артём Киснофондов ихтинерде. Пандемия сагланыгыттан улууска 2102 кихи ырыга сыстыбыт. Онтан тыгынча агы 100 кихи үтүрбүт. Хетти он ырыга стационарга, 109 кихи амбулаторияга, 2 кихи жокускайга эмтенер. Удахыннак ырыттан 4 кихи улуктон турабыт. ЛЖ ачак саны өрө таксан сытар балыхага эби койкалары арыйдылар. Клабный бираз вакцинация бытанлык баранихерин белетир. Коллективный иммунитет сетихерге отут брыхан тибет. Онтон кирибы утары бүхіні 10 осколаға, 2 хуянға 10 оскола саакка, 7-10 брыхан оғай мағылбыт. Онын өрәқ үгес болбыт көріңінен ұғдылан сағылады. Улус сухал штаба олықты оқтору ковиды 10 кирибы утары бүхіні көхті оқты қылаларгар ыңырар. Ковид табы джон төхе да үтүрбүттерин ихин эттере синнере бытаанлык урукку чөлүгөр түхөр. Жаолихин анан менен жарыктаны олуснадылак. Ол курдук дарубиятынан хачактагы жоңго анаммыт республикатагы кийинге ковид табы тырыхтар тастан сылжан арас аппаракка эмтенеллер тренажордарга жарыктаналар. Кийинге билген 10 кихи сылжар, кинлери поликлиникалардан ыталлар. Келеэттерин кыттабырастар көрөн хайдак тугунан эмтенелерин туокка жарыктанарын аныр. Ковид табы джон үксемөлтөктүк тыынар караттан Лайер болар, сене тестер, сороктор тымырдара кырыр. Очоуна физиокабинека анал аппаратынан эмтиллер, илбиеллер, массаждылар, сөпке тынарга арас камсанылары оңоттуролор, тренажордарга жарыктылар, сорокторго укол туроралар, тымырдаргар эм куталлар. Тастан эмтени 10 конук салганар. Федеральный регистр гакит бичотноро участковый терапев направления хурьен клинический минимум нах ПЦР отрицательный результат тах бихаманнагитар. Кардевилбиттен вакцинация, аспы полуқтақтыр, онтын себейхе қолыбыра ханарды еджібі вакцинацияны аспы тақтюгенлергер, ИФАЙ результатынан жы антиген титрын көрөбіт. Основным болла кенлер тоқтара ден боллағына жалывалара ден қолыбыра адышка, физическе нагрузканы хатан кайбап болағын, мейлері эргияхин, индив күрдік жалывалақ болалар основным. Аспыт күн ГТРК саха директоры Республика Нуротун Кахайсыбатын үтөлі Гүлхете Харлампи Дьяконов Усты Кырыттан Олықтан Турады. Илдар Ханайсен Николаев Харлампи Назарович Республика Сайдытыгар Туз Кылатын келлер биткихи болар, таланнақ салаячы, профессионал, үтө ұхуячы ден социальный сетемге сұруйды. Чугас Джонугар, Биргүл Элабит Келектебегер, Кутурғанын білдерді. Бүгін Восточный космодромтан Союз 2-1Б ракета лохтоқ бременен 2 чахы 4-5 минуты ағыта куярғы көтеуға. Ракета фрегат кен разгонной блоктақ, онна 36 космической аппараттақ. Ракета тобақтора алдан кебәйі ұруйонларын сиригер отығар түхеден бұхар біттіра. Онна бұхатчылары үппіттір. Куттал сухабатын тұхығар бары мере көрілілер, итіне сәрге бұхатчылар резервный бөліқтіре эмие терілден тұрар.
Джакускайга Россия хайгарнан күрәктегіге сүймердемміт хаманда түкөтен келлі. Спортсменнары онна тренердері Республика спортка министерісті бәте онна қайгар федерациятын бірістебетелдері көрістілер. Тоғыз кейттен тұрар хаманда салғы алданға янната, онна алтыны түміктенердері сүймердегіне ағықтыра. Сақасыргер әрчілі әхіл Пекинге болуқтақ күхінгі олимпиадаға білемнені түхімәғін бұхытынан ұйдылар. Россия Канхерга Федерация Тенгита Биргулевский Тлохарата, Россия сборная команда, и когда ничего не султан Хагалан, Тон Силнахсен, Алданга, Кюнгю в Каткадинатиллер, Бастака Дединах, Харга Каленнеркин, разбор Дарамбарла. Перевозчиков Олег Арестович Тен, старший тренер Халтатнан Каллер, Кеннер Бубрим Буджакуской Корес через Алдан Корака Барихтара, он там будет бить сбор Дарамбарла. Домбанса словета Олошигей, был топ-пар, был Ирдебильге, был Маннукурдуглухан команды, дойду команды Тенкосерге полностью петир. Сахаларга православный итегали ылыннары ықтырыттан ыла бокуруоп ден таңара бар болбыта. Бүкінтен олаты 6-14 күніттен кыстығы турур отторын мастарын ағыналлара сүйіхіні кыстыққа келерге білемнелері. 6-неттан күн ат селитнен куатар. Өбігілер бір итегалерінен бокуруоптан кығымыт, сағаламыттан барар. Қаз бірді сүйіхілі ағаста қыл, жыл тақсыр отторын мастарын ағыналлар. Өтікеологтауға Альбина Васильева, Жануттан илчек албит төрүт жарыгын күн бүгүндө тутасылжар. Быйыл от айны үнүмүнө отум катыстыбата демектек отум тугады, отум тийбет. Отан хаасдыки булуум диэн темага хэтте кыра төбөнү кыстатары турабын. Осенен бокуропка билде сүйүнү ахатар болуулар этен быйыл бу жыл бу эрдекелен ахатан эребит. Урукку салларга бокуроптан сагалаан бастыки дегени өлөрүү, сорох көлдерге муз кейіне уяр болдағына мұнға сағалар кеметі ден кепсеппі жомуд саналарын білістелер. Бұл, аты бақырып, жыл бен, мен бала чығыр, әлгәлі құрдықты. Әті тұғы, бұры туған тәрі дүскі қарды үйреті бі, жылбы, қайыз қалып, тұсқы қарды амыран, ері етті де. Білген дағыны идеялары әрі етті бір қала. Бақырыптан сағалына болар әті. Білген қала әріпті. Тут сюлах сада на сютин, а галам хумаян, хва на ден. Кого ну кида буланя, то усина. Хотя, бля миньян, да на от керим тос. Херим это аджу буханна. Хорогя, хорогя имча. А то тиер не миньян эрене. Күн жыл хамыта сыллата улария турар. Оларын түрүтү кесипет, кырык кыңга белемненер, кыстыкка киер түбүкпөт, кайда кеминге инники күнгө сылжар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидение, Татта. Манан сонуну түмүктүбүн, келер бериге көрсө хадере.